hor sal tongna chana o tong kesebo klajak tong kosong tipra sarok tongna chana hama mungsapana tong kusang kurikha yasa phasing thangrungni thamrang akala thinibo kirikoro onglaijak ta yasa phasing horo hungkurbo main kuthung muruk laijak satai klayo thanai sal kolo kuromui telimura amsani kurung tipasa kami amsayo mayung kuthung akarmani nogo hamani hok habarogo habu chalaimani nog hok sugajangmani patmusung nugi phekya haino hai thanai horobo haino mayung kuthung akarjak hor sal mayung kuthung akalaimani bagai kami amsani tipasa lukurok hor ai murug lajak mayung rug lajak patimung telimura sub division ramkrishnapur Jumbari kami amsayo nainai bidi amsani lukuro hor sal mayung kuthung murug laimani rug laimani nong orang mau hamil kan mayung pai, mau tinggi mang payo, lama duty makan sih, nong mayung dia kayaknya nong orang kerja mana ba, maya mama tu maya pantu berdan rok kamak habis lah, forest rok hay, forest rok, kalpan tangga tak sih, baji rok kelang pai bro, kalau ini asing no, nong mau parak hay, Jumbari.